Naimbag, ken nabendisyonan nga rabi tayo amin kakabsat. Parabor ken kapya ken ni Apo tayo nga Jesucristo iti ikablao ko iti tunggal maysa ket
itatanga gundaway, pribileyo manen, tapnon agdengeg tayo iti sasaon ni Apo Diyos. Ket kablaawak man digitay nakatune in nga kakabsat. Ket itultuloy tayo kumaging nga malpas, iti agbuya, ken agdengeg, iti sasaon ni Apo Diyos. Tapnon mapabileg tayo, iti agtultuloy nga panagserbi tayo, ken panangammo tayo, iti pagayatan ni Apo Diyos, iti biag tayo. Ket awagak man nga rod, dagiti panelist itatang rabii, dagiti kakadwak, nga ag-share, iti kada, iti insights da, iti biag da, para kani Apo Heso Kristo. Awagak mga rod, ni Sir Nathan, ket may isang ama, daan iti duang anak, kan ito nakatagtrabaho iti Mariano Marcos State University, may sa iso ng Vice President. Madaydayo ti Diyos, iti biag na. Kinkastamet ni may sapay nga panelist ni Sister Annie, iso iti asawa ni Doc Nathan. Iso naman may isang agububra, EJ Hillrice. Okay, kan iso na may sapay nga panelist kakabsat ni kay kakaisunang asawa ni Sis Marjorie. Welcome. So dati kakabsat ng before tayo nga itultuloy dati nga aramid tayo, italik tayo man kan i-commit tayo dati nga aramid kan Apo Jesus, kan Apo Diyos, nga bendisyon na datay amin. Ket agkararag tayo nga rod, kakabsat, i-open tayo dati nga aramid iti kararag. Kararag tayo nga rod, amami nga nasantuan, ken managayat, i-commit mi king Apo Diyos, dati nga aramid mi, dagito nga sasaw Apo Diyos. Iso, Lord God, iti pagsasaritaan mi, iti San Juan 14:6, tikunana, siyak, tidalan, tipudno, ken tibiyag. Awan makapan iti ama, no dilaeng, no saan nga dumalan kanyak, insungbat ni Jesus. Ket gyamang kami Apo Diyos, iti dahiti nga kinapudno nga iso iti pagtutungtungan mi tatagundaway, binsa-binsa o Lord God, dahito yung sasaom tapnon sumrek o Lord God iti panunod mi ken iti puso mi, ket may pagbiag mi Apo Diyos iti kinapudno o Lord God iti biag mi, ket dahito o Lord God iti mangiturong iti dalan mi o Lord God, agturong ken ka o Lord God. Agyamang kami ket italik mi daytoy Apo Dios, nga gundaway, itantanok da ka ken pagrukbabanda ka. Tinagan ni Apo Jesus. Amen. So dati kakabsat ti pagsasaritaan ti nga rod nga gundaway, ti topiko ta itatta kunana ditoy ni Jesus, the only reality. Jesus Christ, the exclusive way to the Father. Kat nakapinpintas tayo yung maamuan tayo kakabsat, tapnon mas nalawlawag, kaya ti panaka-amamu tayo, kana po Yesu Kristo, kan pudpudno at talagang kaipapanan ti biag. Kat ti scripture tayo tatang gundaway, ti passage tayo, so daytoy John 14:6,
I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Kunana iti Iloko, iti San Juan 14:6, siak ti dalan ken ti pudno ken ti biag, awan ti makapan iti ama, no di magnakanyak sungbat ni Jesus. Kat adaman dagiti points nga pagsasaritaan tayo, dagiti insights, dagiti kakadwa nga iti nga panelists kat isudaman iti mang binsa-binsa o no mangilawlawag no anya dagiti revelation ni God kadakwada kat madaydayaw ti Apo Dios iti biadda. Kadeti ti munang punto kunana ditoy, are you wondering? Jesus is the only way. Adu awagas nga aramiden ti tao tapno may isalakan when pang solusyon na kadagiti problema na iti pamilya, trabaho, panagbasa, ken dadumapay. Ngem kinunan ni Apo Jesus, siak ti dalan. Anang arod nga dalan ti surutem manipud ita. Dito ti saludsod. Anya nga rod ti dalan ti surutem manipud ita. So, dinggan tayo mga rod ti kapanunutan ken revelation ni God iti biag ni Doc Nathan. Sir Nathan? Naimbang rabi tayo amin kakabsat. So dati nga rin topiko tayo na. Dati ko na natin Jesus is the way, the only way. Kahit po nalaunay nga no at kita ay nagwan wonder tayo pa lang, ibig sabihin na wampay ni Kristo kada tayo because it's very clear dito yung kunana nga the only way is Jesus Christ. So even ito yung pinang no kasano tayo nga i-lead dagiti pamilya tayo, i-lead tayo laeng babaen ken Hesus Kristo because iso ti pudno ken iso ti sure nga dalan tayo. So there's no other way. So no tatak isap sa bali dalan mabalin nga adar gitay talaga nasipnget nga partes ti dalan kas kumama itoy or crossroad nga di mo ti pagturungam but very clear detoy nga as a may isa nga mamati italyaw tayo lang or may isa lang tikit kitaan tayo, that is Jesus Christ. Kailangan talaga nga i-focus ti panagbiag king kuana tapno di tayo may awan. Okay, agpaiso nga dagitay adu ti paka kumikuman, but again the only answer is Jesus Christ. So always go back at the feet of Jesus Christ. Always go back at the cross. So laang ti wagas nga sigurado nga isut ti papanan tayo ya. Ijay madita yung may awan. So ti unos ti pinagbiag kumutan nga talaga idi ni awan pa ni Hesus Kristo kanya nga talaga matkat ni jay adu dagiti ay pakalilawan ti panagbiag adu dagiti pagpakosan, but the moment na inaccept ko ni Jesus Christ in my life, doon talaga nagkaroon ng meaning and naging mas klaro yung life ko. Ibig sabihin, mayroon ng directions. And that direction is toward Jesus Christ. Yun lang, bro. Okay. Praise the Lord. Itibiyag mo, Sir Nathan. Before ka nga Sir, kablawa man dagitay nakatune in ito tap, and dagitay invites mo, dagitay contacts mo nga naka-agbuy-buya kay nagdagdag nga kita. Okay, so thank you, Brad Alvin. So, when ato ti way agbuy-buya tatang nagitay in-invite tayo nga kakabsat. So, good evening to everyone. I hope nga dating gundaway kat talaga mat nga as kas
pag inadalan tayo datoy sasaw ni Jesus Christ nga masarakan ditoy John 14, I hope nga everyone will be strengthened. So stay lang kayo dyan, okay? And enjoy. And kung mayroon kayong comments, just feel free also to give your comments and also give likes to our Facebook Live. Thank you. Okay, praise the Lord, Sir Nathan. Kat ti sumarunong share ti kapanunutan na, ti revelation na, kat ni Sis Annie, kat before mag-share, daw atak mamat iti panangkablaw na, dagiti contacts na, invites na, ken dagiti agbibuhay tatangagdama. Thank you, Brad Aldwin. Sakbay na iti amin, kaya tuman nga kakaawan. Kayo, amin, kakasat nga naka-tune in itata, kadaytoy Lifeline, Ilocos Topic Review, dagiti kakadwak iti network, iti batak, ken dagiti contacts pa, dagiti leaders mat nga inpatalag ni Apo, kanyak, iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, ken siguro Cagayan, or adapi siguro adda iti abroad. So naimbag ken nabindisyonan nga rabi iti tunggal may sa amin kada tayo kabsat. So nakapinpintas dati topic tayo, kunana ditoy ket kinunan ni Apo Jesucristo, I am the way, the truth, and the life. Kunana siguro nabalin nga para kanya dating nga verse ket manipod siguro iti pagkaubingit familiar dito yan kasi yamot siguro kadagiti daddo mga we are so thankful kanya Apo Dios ini kan na tayo ti kasi nga gundaway nga maibinsa-binsa tayo mapagtutungtungan tayo daytoy nga topiko itatak ket para iti mo na nga sa ludsod kunana itatay ket are you wondering para kanya ket kaslang deti tiyempo nga maiwawa wano saan tayo nga ammo no ayan na nga talaga ititurungan tayo. Personally speaking ket dagiti chances iti pinagbiag ko nga ti ammo ket addaak iti usto nga dalan kasi agpayso iti panagna tayo iti daytoy rabaw ti daga ket adu ngamin nga dalan ti mabalin tayo nga pagnaan ngem kunana usto nga talaga dati kunana ditoy nga ni Apo Jesucristo lang iti pudno nga dalan. Adu ti offer nga min ti lubong ano dadto maket mabalin nga ma-deceive tayo. I remember that may isang verse in the Bible kung ang kakabsat that wide is the gate that leads to destruction, but narrow is the road that leads to life. So nga nakita ito nga iti may isang pakakitaan gayam nga pudno iti dalan nga susurotek ket makita nga talaga nga adda iti peace iti heart ko, adda iti kapya iti biag. So gayam dayto gayam ti maysa nga beauty secret han nga trying hard nga agpapintas. Pati maysa nga anak ti Dios nga adda iti adda ni Christ ken kuana ket iti kapya iti pagtalinaed ken kuana. I remember dati may isang verse kakabsat ijay John 14:27 kinunamot lang ni Apo Jesucristo kunana dito peace I leave you, my peace I give you kunana. I do not give as the word gives kunana, but tiitid na kada tayo ket itital na ken kapya. Isu nga digiti may nga pahakitaan nga talaga nga datayo ket adatayo ti usto nga dalan DJ marik na tayo nga talaga di pinangiturong ni Apo Jesucristo kada tayo nga kada itital na ken kapya iti pinagkat tayo. So praise the Lord, Brad Aldwin. DJ T, may share ko. Praise the Lord, Sis Annie. Mapakman dito yung bagam nga ti beauty secret. Gayam ket masapulan laeng kani Apo Jesucristo. Praise the Lord. Denggan tayo mamuat kakabsat ti sharing ni Sis Marge. Before ngag-share, kahit kumamot nga ipayan ti gundaway nga kablaawan nagiti naka-tune in nga pana nga contacts na. Daduma pa yung agbuy-buya. Naimbag arabi tayo amin kakabsat.
welcome kada kayo amin. Dagiti JMP Sisters mi dito dumalnag. Praise the Lord for your lives. Ore dagiti kapamilya ang agdengdengag ditoy kun dita Manila. Please continue to watch. Blessed evening kada kayo amin. So, kanyak mo ditoy, dito question nga, are you wondering, nadado mga aming kakabsat, uray syakot, narigatak nga agtindaan kada giti lugar nga papapanak. Alisto ak nga mayaw awan. Iso nga kanayo nakaknukwa nga agkon ko na kina Aldwin o di papapanak ta han kumatindaanan di giti lugar. Ket numayarig ko lang iti biyag ko kas may nga Kristiyano. Ado nga min dagiti banbanag nga kayat tayong aramiden, ado dagiti banbanag nga kayat tayo wanulog lugar nga kayat tayo apapanan, ado dagiti ambisyon nga kayat tayo nga aramiden. Nga question ijay, dagiti ba nga kayat tayo ket isa ba iti pagayatan ti Apo. So iti maysa nga nakitak idtoy, no kayat tayo gayam iti agturong iti maysa nga lugar, masapul nga maamuan tayo dijay hus-husto nga dalan. Tanuha nga husto dijay pag naan tayo, nalabit nga mayaw awan. Wenno dangerous iti pagbanagan tayo. Iso nga ti maysa nga nakitak at talaga no sumurot tayo kani Apo Jesus nga tanalawag mati ko na nga iso na iti pudpud no nga dalan. Hantayon to pulos nga agkamali. So you can never go wrong. No datayo ket magmagna tayo nga kadwa tayo iso na. Anyaman nga arap-ap tayo, wenno ambisyon tayo, no nga minhaan tayo nga i-commit kina Apo Diyos ket hantong met lang nga successful. Wenno hantong met lang nga iso iti makaited iti pudpud no nga ragsak kada tayo. Iso nga DJ promise na nga iso na talaga iti pudpud no nga dalan nga agturong kini Ama. So awan sa bali kakabsat, only Jesus Christ. Hey, praise the Lord. Si Smarts, kat nakalawlawag kakabsat nga tilaeng pudpudno nga dalan nga rumbeng tayo nga suruten wenno pagnaan ket ni Apo Jesus. Tano saan nga ni Apo Jesus pasarakan tayo di jay kwa pakadadailan jay dalan nga turong iti pakadadailan wenno pakaisagmakan. Ket han nga dapat nga rumba nga madadaal ti biag tayo ta ipatpatag na tayo ni Apo Jesus. Iso nga rod nga imbaga na siya ti dalan tapnon ti turong tayo nga inpakita na ket maaddan wenno isu iti pagturungan iti napintas wenno iti pakaisalakanan tayo. Ket agyamanak kadagiti sharing nyo iti point number 1 kakabsat. Ket iti point number 2 kunana, are you confused? Jesus is the only truth. Kunana ditoy na duma-duma iti paggapuan ti impormasyon wenno pamatyan ti tao nga may salaeng ti kinapudno. Siya ti pudno kinuna ni Apo Jesus. Ana dagiti challenges ni Apo Diyos ken kangarod. Sige, irugi teman nga rod ken ni Janaudi nga nag-share ni si Smarts. Praise the Lord. So diti may kadwa nga punto diti, are you confused? No pampanunotag iti ma-confuse. Nagrigat ka kabsat kasi kasalang maguluan ka, wenno hammo iti aramidem, mariribukan ka kasi hammo ti surutem, dayti ba, wenno dayti ba kasjay. Mabalin nga iti inaldaw-aldaw nga pinagbiag tayo kakabsat, adumet digiti banbanag nga ma-encounter tayo nga mabalin nga kasla mangted iti pakariribukan tayo nga maawan DJ peace. Iti panunot tayo wenno iti puso tayo ngem amoyo kakabsat nga dagiti adda iti kinapudno isu daytoy ni Jesus Christ, isu na lang iti kinapudno adda daytoy pagsasao nga the truth sets you free. Akon kunada isu nga daytoy nagbiag tayo iti kinapudno kakabsat, umaymot iti kapya iti panagbiag tayo.
ado dagiti makita tayo dito'y lubong, nalabit dagiti makikita tayo ket mga lukoy kada tayo nga agaramid wenno aginvest iti anyaman ngem sigurado tayo ba kadagijay no dadto mga mingket looks are deceptive kunada so no anya iti makita tayo masapul nga han ko mga agpatingga ka dijay physical nga look laeng masapul nga kitaan tayo dijay naun-uneg pay nga meaning dagiti makikita tayo kadagiti mabuybuya tayo nalabit dagiti mabuybuya tayo ket alisod nga makaengganyo sales talk kakasjay kuma kadagiti makikita tayo tapno nun i-grab tayo dagiti banbanag ang makita tayo ngam amoy kakabsat iti lubong ngamin ket adu dagiti banbanag nga mabalin nga aramaten ni Satan tapnon iti kasta ket maalilaw na dagiti matmata tayo kakabsat ngam ti maysa nga kinapudno nga kung kunanay ti Bible nila ang Jesus Christ isu iti talaga nga kinapudno dijay inaramid na kakabsat nga in sakripisyo na dijay biag na tapno laeng maadaan tayo iti biag nga agnanayon. Dakkel dijay nga kinapudno nga masapol nga patyen tayo kakabsat. I mean ditoy pinagbibiag tayo ditoy lubong awang pulos iti security. We are just strangers in this world ako nada ket ti kinapudno saraken tayo babaen ken Hesukristo. Isu nga no daytoy ma-confuse tayo ano ti papanan tayo anya ti aramiden tayo we can always go back to God kasi ni Jesus Christ haan pulos nga awan iti kinaulbod ken kuana kakabsat iti sa una iti Biblia ket awan pulos iti mintis wenno kamalina amin dagitoy ket kinapudno dagiti mabasa tayo isu nga no adda dagiti time nga umay iti pannakariribok tayo kakabsat I encourage everyone to pray lang ken saraken tayo iti sa uti apo iti Bible tayo kakabsat masapol nga basaan tayo. Diyan ang kakabsat. Praise the Lord. Pudno nga the truth will set you free. Kita dati kinapudno kita nga gapo kina Apo Hesus Kristo isu iti pudno nga mangwaya-waya kada tayo. So praise the Lord. Iti biyang mo sis Marge ken isaruno tayo mamet ni sis Annie. Iti kapanunutan na. Thank you kaditi sharing ni sis Marge. Dati sa ludsod nga are you confused? Iti lubong nga talaga ngamin ket dagitay banag nga mabalin nga ag-cause iti confusion tayo. Panpaninutik nga rod ket ana ba dagiti mabalin nga source. Kasi ti illustration ko itati nga panpaninutik kakabsat ket example ko maaya adu ngamin dagiti magaganda itata nga fake news. Nagkaiwara da one time nga bagada nga about COVID, di ba? Nakabutbutan nga talaga and the danger is if we believe ka dagiti nga nga fake news. Nga mas nabutbutan ko na kuma if we are being deceived by so nalagip ko dati lesson idi nga possible nga ti pagkusan iti sin namin or iti deception ket umuna is this world may kadua is Satan, may katlo mabalin nga iti mismo nga pagbagi tayo. So, nakitaan ti siguro ti lubong itatakot, mabalin nga mabisib tayo, dagiti principles, nga worldly principles ko na tayo. So, iti pinag-decide tayo, sometimes we are influenced, no anya nga talaga ti baga ti lubong. Let's say, iti Facebook langan, sometimes no makita tayo nga tigayam pinang define the world iti success ket that tour around the world kas lang kasya dagiti ipakita tayo dagiti achievements tayo so sometimes that ket talaga nga dakkel nga deception so we should be very careful kakabsat aya nga haan nga daytoy world iti mang define iti kin Kristiyano tayo then may kadua, I can say nga talaga nga ni Satan is working 24/7 because even Jesus Christ himself got na-encounter na ng deceived
tikabusor ken kuana when he was fasting ijay wilderness, and even us that the enemy is always mangkikita iti opportunity to deceive us. Ken even iti self tayo kakabsat ket dakkel nga talaga adu ngamin dagiti tarigagay tayo in this world nga no daduma ket ti mabantayan dagitoy ket makita tayo nga maiyaw-awan tayo kas nang point number 1 itatay. So kasano nga agbalin nga gusto aya iti decision ko or agkaroon na nga talaga ti discernment, isu nga talaga dete pinang pauneg daily ken pinang pauneg pay iti pannakaawat ko iti word ni God. Dahil word ni God should be the final authority of our life. Haan nga no anyat ibaga ti kaopisinaan, karuba, no dagiti gagayem tayo iti denggen tayo. Ti talaga nga basis tayo kadagiti truths nga talaga ket isu lang talaga iti word ni God ni Jesus Christ. So, thank you Brad Aldwin. Thank you, Sis Annie. Pudno launay nga ti Word of God is the final authority and only the truth. Iti biyak tayo. Okay, praise the Lord. Kat dinggan tayo mamat ti insight ni Sir Nathan. Sir? Thank you, Brad Alvin. Nati question dito, are you confused? Kung ano nga talaga. So, tima ko na the world is full of lies. Okay? Tilubong ko na puno ti pakaalilawan, ti nga mayawan, ti may isang nga tao. Because even as we continue to walk with the Lord, ado pa lang ti may infuse ka na ti mind tayo. Even the teachings nga ma-receive tayo, ket especially kada kitay allatiw ti papapanan na, then may mga differences in the teachings and even in the faith nga malala, even in the family, at dami kitay especially kada kitay old ones, adu kitay pamati nga mabaling ikerkeri tay pay lang, ket dagiti timang confused. Okay, because of the many learnings, sometimes ay doon na hindi na natin alam kung ano yung gagawin natin. Talagang nako-confuse. Okay, so kada kita ko na kita muna tatay nga nag-share, ado nga talaga ti sources. So number 1 is yung desires. So mayroon tayong desire, ano ba yung gusto mo? So ano yung unahin ko? So minsan may mga if we are not so keen enough, we'll ask guidance from our best friends, pero hindi naman very deep yung kanilang faith. And therefore, mag-i-inject sila ng advice na pwede tayong mas lalong ma-confuse. Okay? Kasla ko natin ubing kuma, no aduuna iti mga isursuro king ko na eventually di naamon no nasurutan na. So, ganun din tayo. May mga instances, especially dagitay kakabsat nga narabaw pa lang pamatinan, nalakada talaga nga ma-confused, no? Mapandati sabsabali agpa-advise from other person. And pero very clear that ibagpagana dito'y binasa tayo dito'y nga whenever you want to seek the truth, you have to go back to Jesus Christ, because kung ano yung teaching sa Bible, that is the only truth. Hindi yung teaching galing lang sa world. So, masapol mat nga titunggal maysa nga talaga, tapno talaga nga paunag pa, iti pamati tayo, katihantay nga narigat nga ma-confuse, but rather we'll be able to stand firm in our faith. Masapol nga paunggan tayo dayjay pamati tayo babaen ti pinag basa kadagiti sasaw ti Dios ditoy Biblia, kit amirisan tayo, i-meditate tayo tapno mas lalo nga maawatan tayo, and with that we'll be able to stand firm with the truth. We can hold on the truth na even ado ti may inject kadagiti minds tayo from various sources, ket hantay nga talaga nga ma-confuse, but rather we'll be able to stand firm.
Yun lang, Brad Aldwin. Okay, praise the Lord. Sir Nathan, kat nakapimpintas din ibaga ni Sir Nathan nga this world is full of lies. Ado talaga iti kinaulbod dito'y lubong. Kat masapol na talaga nga agbalin tayo nga sensitive kadagito nga kaalilawan nga ipagbaga ti lubong. Ti rumbang talaga nga ramidin tayo kakabsat tapnon saan tayo nga ma-confuse mariribukan kat kankanayon tayo talaga nga ag-rely iti kinapudno nga masarakan tayo laeng ken ni Apo Jesus. So DJ kakabsat na nakapinpintas dagiti insights dagiti panelist nga dakkel iti pakaadalan tayo babayan iti biagda. So let's continue iti point number 3. Are you dead inside? Kunana pay Jesus is the only life. Okay? Kaya't nga isalbar ti tao ti biag na isungar aramiden na amin awagas tapno masecure na ti masakbayan ti biag na masecure na ti masakbayan ti biag na ken pamilya na kas may isang anak ti Dios kasano kang rod nga agbiag maibasar iti kinuna ni Apo Jesus siya ti biag. So, may samanin nga pakadalan tayo itibiyag ni unang temot ni Sis Annie. So, kada tayo question number 3 kakabsat. Are you dead inside? Dati nga sa ludsod ka talaga nga pagamilisan na tayo kan napintas launay ka makita tayo nga talaga no anya iti pudpud no nga status iti puso ti tunggal maysa kanya personally no kit kita at day ti kwa malagip ko DJ biag DJ old life ko before ko nga namamo ni Christ siguro as a testimony kaday ti nga opportunity matkit na i-share ko kakabsat because idi awan pa ni Christ kanya kat nakita nga I was trying to fill in iti emptiness iti biag ko babaan iti pinagtrabaho man nasayaat maging busy na iti trabaho i-enjoy ko mat iti life ada iti gagayam wenno barkada ko na tayo wenno mabalin nga love life ngam na-realize ko nga ure gayam na-experience ko dagitoy ta inisapada sa iti apo kakabsat dagitoy experience ngam adda ti tiyempo idi nga no agpanpanuno takket apoy nga tang ure ma-experience ko dagitoy ket adda iti part iti biag ko nga haanlat nga kompleto iti siguro dati bagbagan na diti nga are you dead inside ngam praise the Lord ta idi naawat ko ni Apo Jesucristo ket unti-unti nga nagkaroon iti meaning iti life ko ken haan ko marik na diji kinakawaw. Siguro kada tayo itatahakabsat nga dagiti kakabsat tayo nga agdindanyag kaya mabalin siguro nga kuna tayo nga adamat ni Christ kada tayo. Therefore, ti manifestation na gaya mga talaga kitwa adda iti ragsak iti puso nga agtulnog iti Dios. Yung panpanunota kita tay in reality aya siguro ket ag-agree tayo am amin kada ti kakabsat that at some point in our obedience ket mates dati nga aya tayo kami Apo Dios. Sometimes adda dete maawanan tayo iti gana. Sometimes ket kaya tayo agtulnog ng api kasi lang narigat. Ngam iti kakabsat ket Ma'am Amiris ko nga the reason gayam no apay nga adda ti at some point ket maka-experience tayo iti kastoy no dadto adda gayam dagiti banag ngayon entertain tayo. Or there are points iti pinagbiag tayo nga mabalin nga ag-doubt tayo kadiji naawat tayo nga biag nga agapukan Apo Jesucristo. I remember ni Adan ken ni Eva, specifically ken ni Eva, idi adda ti inted ni Satan nga deception
parang iti pinagkita na kadeti nga bunga ket kas ng very attractive. So sometimes ganun din yung life natin that we are already following Jesus Christ, but at some point ang daming ino-offer ng ng kaaway sa atin. Yung being a Christian, tinakita ket kailangan ko nga talagang maging firm ka digit teachings ni Christ nga naawat ko. At some point, no mabanog iti bagi ket tumalyawak ka di old life ko, but it should not be. Iso nga, very important gayam nga magardan iti heart ko, kadijay no anya dapat iti fruit. Because I remember in John 8 ko na nakat, you shall know the truth, and the truth shall set you free. So, ibig sabihin, there's already a freedom. At the iti pan nakawaya-waya kanyakon, and I should enjoy this life. Siguro at some point, the relationship ko kani Christ na dumakat because at the digiti ma-entertain ko nga sins. Sometimes nag-self-pity na, sometimes umapal na at the bitterness or umapal na itibubong envy. Yung dagiti gayam dagiti banag mo, I should guard my heart kapag. So DJ Laang, Brad Alvin, praise the Lord. Okay, praise the Lord. Sis Annie, itibiyag mo. At denggan tayo mamuat ni Sis Marge. In addition kakabsat, digiti very inspiring digiti na i-share ni Sis Anik aya. So timat nakita dito kakabsat ket apay nga ma-experience digiti time nga kaslang feeling dry, no feeling kaslag papatay kakasjay. Siguro iti may nga question ket ano to ba tinaka-connectan tayo iti agdama kakabsat. Kumusta ba DJ personal a relationship tayo kan ni Jesus Christ. So may isa nga pamalagip, puno may isa nga challenge, tunggal may isa kada tayo, nga let us always remember nga naawan ni Apo Diyos kada tayo, kat awan mat iti mabalinan tayo. Iso nga, adamin mapalagip kanyak jay verse, ijay John 10:10 niya ko na nga dito, umay titulisan tapno agtakaw, agpapatay, kan agdadaal, imayak tapno maadaan kay iti biag nga awan pagkurangan na. So nakapimpintas dati nga sa uni Apo Diyos kakabsat. So kasano nga agbiag tayo nga awan pagkurangan na. Masapol la nga aramidin tayo, DJ, napingat uno intimate nga relasyon tayo iti Apo, tapno ti kastakat kan kanayon tayo nga no kumasustansya ket tuloy-tuloy di sustansya nga umay kada tayo babaan iti naasideg nga wenno nadekket a relasyon tayo ken Apo Dios ket babaan iti dayti kakabsat di napingat a relasyon tayo mas resoro tayo met iti mas pay nga agdepend iti Holy Spirit iti inaldaw nga pinagbiag tayo. Okay, praise the Lord. Iti biag dagiti duwa nga wives nga nakapower ti ko, ti insights da, kan sharing da. Kat denggan tayo mamad jay may isa nga husband, Sir Netan. Thank you, Brad. Are you dead inside? So, siguro balyak. Kanino ka ba bumabangon? Ano ba yung rason bakit ka bumabangon sa araw-araw? Okay, so, doon ba sa kape or ano? So, very clear naman dito. Okay, so bumabangon tayo because we are alive. And bumabangon tayo because nandyan si Christ palagi na nagbibigay sa atin ng strength. Kung adanete kawaw ti bagi, adanete marik natin nga parang emptiness in our heart, medyo nete kung natin siguro nga there is something wrong inside us. It could be a sin. It could be something else. But the moment nga ma-realize tayo dayjay, it's kasko na dagiti kakabsang muna nag-share agsabli tayo lang nga talaga mat in Jesus Christ because Christ is the only life that we have. So nadadagiti frustration kakabsat nga marikrik nayo, again, we just need to go back to Jesus Christ because it is only Jesus Christ that could give life and meaning to our life. Yun lang, bro. Okay. Praise the Lord, Sir Netan. So, iti... Okay, basit lang kuha kakabsat, summary, kadagiti nga kuha, dati points. So nga, sa dinno kaya ti pudpudno nga pakasarakan na talaga iti pudpudno nga biyag ni laing Apo Jesus. Ni Apo Jesus,
isuna mismo nagkuna siyak ti dalan iti pudno ken iti biag. So nun ni Apo Jesus tinagkuna ka daytoy, sure tayon nga daytoy iti kinapudno. Awanen iti pakasarakan tayo, nga mangidalan kada tayo, saan nga hantay nga masarakan ti pudpudno nga dalan iti bukod tayo nga wagas, dito'y lubong, hantay masarakan di pudpudno nga dalan, dito'y lubong, isu iti pagdependeran tayo. No di kat, ti pudpudno talaga nga pakakitaan wenno turong iti biag tayo kat ni Apo Jesus laeng. Kat no daytoy nga dalan isu iti turturungan tayo, assurance na nga maadan tayo iti pudpudno nga biag jay kaipapanan iti biag. Kat nakabilbile ka talaga wenno nakatadtadem dagiti sasaon ni Apo Jesus ta isu iti mangilawlawag kada tayo wenno mangiturong kada tayo iti usto nga purpose iti biag. So detangarod kakabsat kat awagak man ni Sir Nathan iti panangipresentar na iti naimbag nga damag, may panggep in regards kadeti nga napagsasaritaan tayo, Sir Nathan. Ni Sis Annie kano, Brad. Sis Annie. Praise the Lord. As may isang wife, ayak that we need to support yung husband. Baginan pa ka naman minsan kakabsat. Praise So, God. praise God. After iti pinagdengeg tayo, dagiti na dumaduma nga kapanunutan, dagiti kakabsat tayo, siguro kakabsat, dagiti agdengdengeg nga nakatune in itata, ado siguro dagiti mapanpanunot tayo itata. So, subyanan tayo di talo nga sa ludsod. Are we wondering, ti pinagrik na tayo kadiket, kasla tayo lang maiyaw awan, kaslang agbibiyag tayo iti rabaw ti dagam, kaslang awan pagturungan na ti biyag tayo, parang awan ti meaning na, may kadwa ket, are you confused? Ada ti mga gundaway ket, adi dagiti banag nga madi tayo maawatan, ada ti ibagbagat ti lubong, ada ti ibagbaga ni Apo Jesus, ngem kaslang marigatan tayo nga ag-decide, hante amon anyat suguten tayo. Ken may katlo, adda ba iti kinakawaw iti puso tayo itata. Kakabsat mo, marikrik na tayo dagitoy nga sinyales ket bakahaan tayo nga talaga nga ni Apo Jesucristo iti sentro ti pinagbiag tayo. Baka saan tayo nga pudpudno nga naawat iti gospel iti pinagbiag tayo. Tano, iti maysa nga tao ket pudpudno nga adda ni Apo Jesucristo iti pinagbiag na, haan isu na nga agwonder, haan isu na nga maiyaw awan, isu na ket haanen nga ma-confuse because adda iti sasaon ni Apo Dios nga mangiturong kenkuana. Ken maudi ket maaddaan iti meaning iti biag na. Ang kakabsat adu ngamin nga talaga iti ti mabalin nga makaiyaw awan kada tayo kaslang dagitay ni ibaga dagiti kakabsat tayo itatay. Mabalin siguro nga at this moment ket madi tayo pay maiyo na wenno maipang pangrunan ni Apo Jesus iti pinagbiag tayo. Gaputa ti trabaho tayo ket guyuden na tayo. Kadagiti obligasyon tayo wenno responsibilidad tayo. Mabalin siguro nga adu ti paka kumikuman tayo kadagiti pamilya tayo kasano ti nga panunuten dagiti pagkasapulan da, how do we provide dagiti pagkasapulan da iti inaldaw-aldaw, or it could be dagiti talaga nga desires tayo nga adapay lang iti lubong kaya tayo mat nga ma-experience iti ag-tour around the world wenno mabalin siguro nga kaya tayo mat nga ma-experience pa iti pagiging materialistic. Naman mo kakabsat, malagip po ni King Solomon nga iti Book of Ecclesiastes isu na iti kababaknangan ken kalalaingan nga ari in Israel. But he came up with one conclusion, iti pinag-consider na iti lubong. Ket kunana ket kwa, ila ang meaning iti life or the very purpose iti life ti maysa nga tao, ket to know God.
and to praise Him. So kakabsat at this point, no, kaday tinagundaway ket marik na tayo nga ani Apo Hesu Kristo ket na haan tayo pay nga fully nga make experience wenno han tayo pay nga sure nga talaga kadati kayat ni Apo Dios iti nga pagturungan tayo kaday tinagundaway ket agtuktuk ni Apo Hesus kada tayo ang amin iti puso itunggal may sa kada tayo masapul nga agbabawi tayo no sabali ti pagturturungan ti biag ti tata saan pay nga naladaw iti amin agsubli tayo ket agtirong tayo ken ni Apo Hesu Kristo. Ket kunana ijay palpiing presidente kunana ditoy denggem aktakterak iti ruangan ket agtuktukak ti makangeg iti timek ko nilukatan na iti puso na sumrekak ken kuana ket agkalanglang kanto amangay. Agsubli tayo dati maod nga verse kakabsat iti John 14:6. Siak ti dalan ken ti pudno ken ti biag awan ti makapan iti ama no di magnakanyak. Dahil iti insungbat ni Apo Jesus. Kakabsat awisin kayo nga narod amin, iti may nga pinagkararag, no pudpud no nga datayo ket mamati tayo ket araniden tayo dahil nga prayer, nga aga po kadag iti bibig tayo ken agtaod iti kaunggan iti puso tayo. Agkararag tayo nga rod, ket surutin da kaday iti nga panagkararag. Let us pray. Apo Diyos nga managayat ken manakabalin. Aminak Apo nga at some point iti pinagbiag ko ket saan ko nga maitalek iti biag ko ken ka no daduma ket kayat ko nga suruten maanya iti demand iti lubong daduma ket kayat ko nga aramiden dagiti banag nga aramiden dagiti tattaw iti lubong. Apo pakawanen nak ket tulungan nak ngarod nga mangtalikod dagiti nga sulisog nga aga po iti kabusor tutulungan nak Apo nga mai-fix ko iti mata kada kayo tapno iti kastaket saan nak na maiwawa ken saan nak na ma-fall iti temptation. Ket kada iti nga gundaway o Apo Hesu Kristo pagyamanak tiin ka pinpaay nga biag mo para kanya kababaen iti sakripisyon iti cross naiktanak iti pannakawaya-waya, baban iti pinangpakawan mo kadag iti bastasol ko. Ket ita nga gundaway, awaten ka nga rod o Apo Hesu Kristo, as Diyos ken mangisalakan ko. Ket manipod ita nga gundaway, italek ko ken katibiyag ko, iti agminayon. Digito iti dawat ko, tinagan mo. Amen. Praise God, kakabsat. Thank you, Brad Alvin, for the opportunity na may gospel ko dagiti kakabsat tayo kan dagiti kapamilya tayo nga agdengdeng. Glory to God, sis. Praise the Lord. Kadagiti biag ti kakabsat tayo nga panelist ket iti announcement. Adda kanayon nga mangangay nga lifeline kakabsat ket tunggal Wednesdays iti 6 to 7 p.m. ket you are free nga maki-join ken agbuya ken kastamat iti lifeline topic review in regards CJ topic nga betlaan ket adda daytoy kastoy nga mangangay iti inaldaw Monday to Saturday. Ken awisen kay magkakabsat connect tayo iti dagiti leaders tayo. No dito di IPF ket mangangay dito iti first Saturday of the month. Ken dito FIC series, Freedom in Christ series. Aton no February 19, 2022. Connect kay dagiti leaders yo kakabsat ken ti FIC EGR ket daytoy last Saturday of the month no 26 February 26 ken kastamat kakabsat daytoy Sunday worship service bale limited lang iti maki face to face iso nga schedules ipakamuyo lang kadagiti leaders yon no kayat iti agaten daytoy ket
ti oras na kat 8:30 to 10 o'clock AM. Adapay ti mabuya tayo iti Facebook, live daytoy ken iti YouTube. Ken kastapay daytoy Pisol, Kabsat Pisol class. Every Sunday, 1:30 to 2:30 PM. So dagiti announcements na Kabsat. Kat praise the Lord, glory to God. Kat ti panag-gibos dito nga aramid, i agkararagtay nga rod kakabsat, kat dawatek man ni Sir Nathan nga mangi close iti dito nga aramid tayo. Thank you, Brad Alvin. Okay, so I hope nga nag-enjoy tayo amin, but natingaramit tayo kung talaga mga malpas at the time na. So let's close this in prayer. Kararagta amin, kakabsat. Father God Almighty, we praise you. We thank you, O Lord God, for allowing us, O Lord God, to meet our contacts virtually, O Lord God, that through your message ay talagang na-broadcast all throughout the world, O Lord God, na hado tinakangeg, O Lord God, kadagiti sasaom, O Lord God. And I hope, O Lord God, and I hope and I pray, O Lord God, that all ears na talagang nakangeg, O Lord God, it is you who will convict them. Lord, Yes. open their hearts and minds, O Lord God, that truly they will find peace in you alone, O God. That if they are confused, Lord, convict them and teach them to focus their hearts and minds to Jesus Christ. If they are wandering in this world, Lord, through your word that they receive, they will be able to appreciate Jesus Christ in their life, because Jesus Christ is the only way, the truth, and the life. And Lord, I pray that each one will come to you. Each one will really repent and receive Jesus Christ in their life. Lord, right now, I pray na it is you who will open their hearts and minds, O Lord God, that truly it is you who will manifest in their life, O Lord God, and they will experience your power, your goodness, that through this, they will know that you are the only God, O Lord God. Salamat po, O Lord God, and I pray na yung mga nabatbati pa nga time namin, it is you who will be glorified, O Lord God. And thank you, O God. All these things we ask in Jesus' name. Amen. So, diyan kakabsat. Kaway-kaway sa mga nanonood at sa mga contacts. Yes, sir, partner. Hello. But, thank you for tuning in. Kikita tayo itong Sunday yan. God bless. God bless. Kada kayo amin kakabsat. God bless, kakabsat. Stay connected. We always, ano lang, kapag nakita nyo kami sa labas, ano lang, pagunyanda kami tapno, mas lalo pa tayo nga makapag-interact. Correct. Thank you. God bless you, everyone. God bless. Bye. Bye. Yes. Happy dinner.